بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا كريم. O maremu, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. O wa Alla tigana, a ke ɲa ro tigande su ka humanten nan xawa. O wa neeman do kisiye muruna maxa na gabondo annabi ɲimmen kamma fare Muhammad. A di dunkonun di kapallemo do sire su ga tokki do a batten ŋa. O da muru Allahu subhanahu wa ta'ala maxa a ga no kahu faren jaman ŋa. O da muru Alla maxa a no jidu toxo hu munnante toxo hu barkante kebe be gona hana duna do laxara. Ya Rabbi, Alla ga no famundi o dinan ŋa. Alla ga no lagarun surondi. Ya Rabbi, Alla ga na o su ko humanten kahu arjanna noxondi. Allahumma amin. O maremu, o da xa su ko humanten bismillah, o wala hallaqe na xatandin kamma. O darsu be be ga ni القطوف الدانية في الخلافة الراشدة. Faren sahabanu, faren batta maxa wallanu, ku me ba fare mpalla soxi, a halla soxanu xibare. Wala muru Alla maxa, a koni moxo sire, a na ken noxondin ke dangani. Alla ga na famiye ɲa n kida a kun su ko humanten dangani. Alla ga na golle ke ɲa golle xalasinten ŋa, na muso ɲo su ko humanten dangani arjanna loyen ŋa. Allahumma amin. O maremu, o taxe hamante, o da digamen joppa xalifaxu ŋa ri moxo be be. Faren fatiyen palle, sallallahu alayhi wa sallam. Faren ga fatini, a ma sere toxo ko nanti katiya nan toxon palle. Ken dangani, Muhajiruna nun da ŋari nanti, i na sobe na kananke taxundi silaminun dangani. Kati jama ke ga telle boxe boxe, a ga telle sanqimi. Faren ga da golle xoore ke be toxi halle, boten maxa bagay. Lansari gankon xa da ken haqarla bane ŋari, nanti jama ke ra nta ɲaana kananke ga nta yi. I ma ɲi me sedo. Lansari gankon di batin taxundi, Abubakar Siddiq do Muhajirun da batu yogo taxundi me ŋalle dangani. Yonke daga baga sedo nanti lansari gankon ŋa i batu ŋa i dagi sagata. Xibare be ga dangi ke noxondi, me ga telle me ha muhimbe kamma, o sihe ken su ko humanten kamma, o taxe hamante. Umar bun Khattabi, a da ko jama danga nanti, sere su de ke hinta xawa, nan xoto Abubakar Siddiq ya, Alla yimme an da sugandi, na ɲa faren kapalle ma ŋa gilun kummendi. Na ɲa faren kapalle ma ŋa gunjuran noxondi a do faren bane. Wa faren da sugandi na ɲa o kananke ŋa galay me ga ma fati. Nanti a nan salli toyi. O na kota na muru nan kota ke ŋa. Jaman da ŋar nanti, Abubakar Siddiq ya do ke xibaren xawa. I da bey'a ɲa, na xoballen maxu ɲa, na lahidin ken Abubakar Siddiq ya na ɲa kananke ŋa. Abubakar Siddiq a siti minbarin kamma, wala ko nanti a di xutba hanan xara, o ɲoga sigi no ɲe. Kebe be ga koni, aruna ɲa o dangani, baraje na sabatindi o maxa. O garni kebe be koni, a koni moxo sire, Alla ga na ken noxondin ke dangani. Alla ga na fame ɲo su ko humanten dangani. Na golle ke ɲa golle xalasinten ŋa. Na muso ɲo su dangani aljanna yi. Allahumma amin. O maremu. Tenenŋen kota. Silaminun da bey'a ŋutu Abubakar Siddiq dangani. Radiyallahu anhu wa arda. Tenenŋe ke be ga gemu. Annabi ɲaxe 12, faren liye Madina, a sina 11 ndi. Ken ɲa gemu faren fati kota ŋa, sallallahu alayhi wa sallam. I na ken xiri nanti البيعة الخاصة. Taratan kota, Annabi ɲaxe 13. Fare liye Madina, a sina 11 ndi, jaman su ko manten da me misiren di, na baya xore ŋutu Abubakar Siddiq danŋa ni, radiyallahu anhu wa ardahu. Umar maxa na xa ko toxo, tilon da kuto maxa. I da muru Abubakar Siddiq maxa, radiyallahu anhu, Umar bin Khattab ta danŋa ni, a na hoko soron danŋa ni, soron ŋa tirinkana. Umar mu ken noxunne ŋa, Abubakar Siddiq radiyallahu anhu wa arda, a da digamen joppa, a da xutuban xara. A ga da humen be ke kota yi, a da Alla tiga, na tigande nsagandi, na tara hilla Alla kamma, na Alla tiga moxo siri, ken palla de xanne toxo nanti, أما بعد، أيها الناس، فإني قد وليت عليكم ولست بخيركم، فإن أحسنت فأعينوني، وإن أسأت فقوموني. الصدق أمانة، والكذب خيانة، والضعيف فيكم قوي عندي حتى أريح عليه حقه، إن شاء الله، والقوي فيكم ضعيف عندي حتى آخذ الحق منه، إن شاء الله. لا يدع قوم الجهاد في سبيل الله إلا ضربهم الله بالذل، ولا تشيع الفاحشة في قوم قط إلا عمهم الله بالبلاء. أطيعوني ما أطعت الله ورسوله، فإذا عصيت الله ورسوله فلا طاعة لي عليكم. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله. Ke ya hay Abubakar Siddiq xutuba bembe, a ga da xara, a xutuba hana, hana, hana ɲa ke ya yi, be an kota, kota bembe, Islami ŋa taxuni na ɲa i kanan ke ŋa. Xutuba ke noxon di, a ti Alla tigen ŋa na buguno ŋa, faren maxa sallen palle, amma ba'du. A ti ya soro, axa su ko humanten na tu nanti, i di ɲaxa da kananke. Axa yimme an din sugandi ni ɲa kananke ŋa. Abubakar Siddiq ma muru de. Axa kanankaxu muru, wa kanankaxu nta linŋa da a ɲi wuruna ya. Yo, xa illa koyri soro ŋa, axa an di ɲa kananke ŋa de. Yo, xa ken xa wure ti nanti, n ke nan pasunta, axa kun su ko humanten ŋa. Ken danŋa ni, gila ga na ŋari, golle ke noxon di n ga da golli sire dabari, n do haqqarla sire gari, n ga da golli sire joppa, axa nin dema, o su ko humanten na ken dabari, Islamaxun danŋa ni. Yo, xa ga na ŋari, n ga da kille ŋara, n ga da ho dabara ga nta xawa, n da muru axa su maxa, axa nin ŋara kille. Axa su ko humanten na tu, nanti tonŋun pay de, ken ni dunte ŋa xo ɲa de. Yo xa garantaxu, gara koŋe, ken ni jambaye ɲi. Wa axa su xa na tu nanti, sere lampunte axa kundi, ken ɲa ni sere senben tenŋanci noxun ŋa, min ŋa na kamannen pakken timmanten kinei. Sere su maxa noxu duyi, Islamaxu ke noxon di. Maxa ti ayi, seyen tinke danŋa ni, seren tinke maxa kane. Sere su ga baxa ŋa, nan pakken bosa ŋa, moxu ga nan pakken su ko humanten timmanten sagandi katta ŋa, wa an ke ɲa ni sere senbente ŋa, ma kota be an ga nan pakken timmanten kita. A ti ken palle, axa na toxo nanti, axa kun sere senbente, axa sere darajante, a ken kaman sere lu maxa luxe ɲi ke maxa, biran be an ga na yada soron kamma na soron toro, an na tu nanti i nta toxono ŋa few, me ga na soron pakken su ko humanten bosi bakka maxa, insha Allah. Allahu akbar. Tolonŋo taxu xenpe. I nta sere su yaxe hayini, i marande ke noxon di. Sere lampunte nte tawrini, sere nta torono. I ke marande ke noxon di, nanti siya nta danŋa ni, na bure nta maxa, ayi, an nan pakken taxundi ken di, sere su nta torono. Banna xa maxa kawa duyi, nanti na bure ŋi maxa, n paba ni kati, o kisma ni kati, ken na maxa marasa de, i ke marande ke noxon di, Alla nta bakka sere su yi, ti senbe ŋa ndi, wallahi, me ga ra soro ku haqqen bosi bakka ŋa, insha Allahu taala. Ken palle, a ti soro danŋa ni, a ga na tu nanti jihadu Alla killen di, ken be hayde, jama su ma harati na toxono ŋa, jama su ma harata di, ni halle koyayi, ma Alla ga da maxa loxontaxu ɲa, ɲa kun kamma, na sabatindi kamma. Wa a ga na tuxa nanti jeneyen do yagulloxaxu, ken ma sanqi jama su di, ma Alla ga da kun kamma nun jarabi ti balawu ŋa, jarabun po xote, watu buru, kolintaxu, Xunbe mbe i da ga ma taxu. Duna lenki a ke ŋalla. Jene nga sanki noxu su. Yagu loxo nga sanki ka su di. A ga sanki jamane su di. A ga sanki debe su di. Alla nta kun toxo no ŋa few. Ma ga di jarabu ɲankandi kamma na i jarabi, jarabi bimbe i ga nta tu. Ken palle a ti jama dangani. Soro a ga na tu. A ga nke ɲamar xallage na ga kamma wajibi ɲa de. A ga inga di ɲa kanan ke ŋa. A ga ga di maga kanan taxundi. A ɲa ga kamma wajibi ŋa a ga ni ɲamar xannen laga yonka. أطيعوني ما أطعت الله ورسوله. A di ɲamar xannen laga hunya di humbe mbe nga tokki do Alla xalle ŋa humbe mbe di, nga tokki do faren xalle ŋa humbe mbe di. A ga na ŋari nga da Alla kuta noxu su, nga da faren kuta noxu su, ɲamar xallage yin ke da nga na ga kun kamma, moxo su ko humantendi. Ken palle ti soro dangani, xa giri a ga na salli, Alla ga na hinne, a ga su ko humanten ŋa. Xutuba ɲeme ya de. Allahu akbar. O maremu. Ke yani Abubakar Siddiq xutuba hana hana bembe a ga da koni. Xutuba ke noxondi, a ma gilondi. Tonŋun koŋe, a ma kiye manga na bito ma miɲa koŋo. Xutuba depe, yonka xutuba ke noxondi. Marandanan do i marandu honun naxa haqe, a da ke su ko humanten bangandi. Kananke, an do an pallanko, a ga gan xawa nan golli do moxo be mbe, ken bange. Hallanko nan xawa na kananko, na kananke ɲamar xannen laga, ko di hume mbe ga heti Allan kutiye. Wa hal kananken xa haqe ŋa hallankon kamma de. Ken ni a ga na dema golle ke be mbe a ga da sugandi na waray. Wa a ga na ga noxon kuranda dangani golle ke noxondi. A ga na ŋari xatawudi, a ga na ga noxon kuranda dangani nanti ke be hayde, xeeri hi kille heti ke, ke tonŋun killen ŋa. Wa illa konni xa i xutuba ke noxondi, na bangandi, na kurandi few few, nanti soron nan xawa na kananke ɲamar xannen laga, nanti kita sharia kite ɲa noxondi. Kananke lanta hallanko ŋalla Allan kutiye ŋa, nanti ken bire ŋa maxa gan tokki do ken batte ŋa. Wa da ko xa nanti, kananke ŋuno ti nanti anta sankunde, a da bangandi. I ke be gani ke a ga di wara kane, a ga na ŋari ko tasu, i ga da killen ŋara, i ga da hudda wala ke mbe gan taqawa, a ga ni torongondi killen kamma. Allahu akbar. Xutuba ke noxondi, du maxa yanqantaxu be mbe ga ɲa Abubakar Siddiq maxa, limanantaxu be mbe ga ɲa maxa, ken bange xutuba ke noxondi. Soron xa ga ti mbe hamunu, nanti xo ni ya xalisu gume ɲa illa wa ho ɲana xo duna soron xa ke mbe daban lenki, tonŋunta miskino do banna do me naxa. Nte ke ɲa koni sasa. Tonŋunta an do banna naxa. Tonŋunta an do hankaman naxa. An ke miskininma, a ti ken ti ke maranden di sew. Toronŋontaxu. An ga ɲa sere su yi, an toxo tonŋu ɲa halle. An ga ɲa sere su yi, tonŋu ke a nan kamma. Be sun bana tonŋundi, o konto ke yi. Ke ya Abubakar Siddiq xutuba hana be mbe a ga da bangandi. O maremu. I ta ga na taxu na Abubakar Siddiq me sugandinden payi. Ke kota yi, an ga tunu nanti, kube menu ga dunge na Abubakar ɲa kananke ŋa. Ra silamaxu lunŋe ɲa koni. Na koyi nanti i kuma ɲi siran pidi ke kota yi. I ɲi Allan piɲadi. Ko lana soron kappa me yi. Ko lana soron kun na ganini. Faren soxo koyi. Nan xote be su ko humanten ŋa. Ken ŋa baxante heti. Abubakar Siddiqi ga bugu habanka be di. I qabila. An ga na Qurayshikankon payi, Arabun payi, qabila xoore heti, wa qabila darajante heti. Lanna Abubakar Siddiq warna a sira, a nasabun kan dangani, a haban kan dangani, a baka Taymu qabila ɲa di. I qabila ɲa ti Taymu. Taymu ni qabila maxa loxe ɲa yi, qabila yanqante ɲa ni, Arabun do me naxa. A ga bo qabila be di. Qabila xoore heti, xo Bani Hashim moxo, man xa Qurayshi kuten moxo, a ken ni hoy ma yanqante ɲa yi. Wa a ke su ko humante. An da mani ŋari, an da ŋari, soro islaminun paxa da ke ɲa wara kane. Ke da koyi nanti, golle ke ni Allan piɲe yi, siran pi ma ɲi. Allan piɲe ɲi, siran pi ma ɲi. O maremu. Digame go konni, ke ti Ali ibn Abi Talib ke kota yi. A da bay'a ŋutu Abubakar dangani ba, man xa ma bay'a ŋutu a dangani. Riwaya ɲugonu li, nanti Ali, i ga da bay'a ŋutu Abubakar Siddiq dangani, Ali butu, radiyallahu anhu wa ardahu. A butu, a digay. Yonqa diga yi maniya, o na ken sabun kan dangani. Ruwaya sahanto ŋa no humbe ko nanti Ali ɲa ga butu Abubakar be alle maxunŋa. Yonqa garanto ŋa hoy go konni ken masa hade, wa tonŋun xallen konnan dangani. Ali ga butu humbe be. Abubakari be an xibaren di. Kenni nanti ma hincara i ke ya. O da ko moxo be. Faren ga fati. Be su ko humante lamantele yankindenŋa. Be su ko humante laman rono faren kamma. Ali inu allo, i ya ɲi kamana faren ɲanki. Xibaren ga konni, kanan kan xibaren ga konni, ken ni Ali inu do faren ɲankinden da gemundindenŋa me. Ken noxondi, kuda ken digamen ko sellanŋa, i maxa Ali xiri na haqarla muru. Ken noxunne digi Aliya. I wonda koyi me nanti, ken din toxo Ali maxa maqasu tummi, a ma duŋe na bay'a ɲa Abubakar Siddiq dangani, radiyallahu anhu wa arda. Yonqa, i wallin tara tara jongi me. Biranbe, faren ga fati sallallahu alayhi wa sallam, are ɲaxare Fatima Ali yaqe. A ga da muru nanti na xeyen taxandi, i haba xeyen taxandi. Abubakar Siddiq ga ti faren da wa konni rangani, nanti, نحن معاشر الأنبياء لا نورث ما تركناه صدقة. Faren da ko, nanti annabi ɲimme xeyen ta taxandini. Faren da ken ko, ken mugu halle ke maxa i ga nta faren xeyen taxandini. Ken xa ga digi Umma Fatima radiyallahu anha wa ardaha, nanti Ali butten do ken butte an da me ɲi, maqasu tummi, a ma bay'a ŋutu, ken birenŋa, Abubakar Siddiq dangani. Yonqa, ke den bira koni kundu, riwaya sahante, sahante, sahante ŋa no. Na koyi nanti Ali ibn Abi Talib, tonŋu ɲa ni a ɲa ga butu. Jopparu ŋa ɲa ga butu. Yonqa, ken ɲi la kara ɲi misu, salli hanan sallen palle, faren misiren noxondi. Ay la kara ɲi misu, salli hanan sallen palle, Ali ri na bay'a ŋutu Abubakar Siddiq dangani, a ma kiɲe koye yo saga ta xasu tummi. Illa kara ɲimme, salli hanan sallen palle, Ali ibn Abi Talib ri, na li bay'a ŋutu Abubakar Siddiq maxa. An ga telle ke hadise ni Bukhari ndi, an ga ɲini Muslim ndi, nanti Ali ri salli hanan palle, illa kara ŋa na bay'a ŋutu Abubakar Siddiq dangani. Wa ke riwaya sembente ni, ke a kendente ni moxo siri. Hara gani riwaya banu ku ga no ŋa, o warni ken xa sabun kan dangani. Ke yan sigi, Ali ga bay'a ŋutu illa kara ŋa, a ga diganta yigo ko, soronda ken tanga da battenŋa. A ti digamen noxondi, ما غضبنا إلا لأنا أخرنا عن المشاورة. Soronna hamu, nanti ke ga butu, i buten bete wotana de. Yonqa hinna ɲa, i kumpa xarana suma muga noxondi, hari ma sariya, ke ɲa ndigiya hikidi. Abubakar, Ali ibn Abi Talib, Ali ma ti ke a do kanan ka kunnan kawa de. Ko faren sahabanun kunnun ga kunnu moxo ke be. Ali ma ken ko de. Ali ti mani, himma i xawa na ɲa, ke me hi xore ma i xawa na ɲa, ɲa toxo, i kundi gan xanne sunta di, i ha xarlama muri. Ken palle a ti, وإنا نرى أبا بكر أحق الناس بعد رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ali ti yonqa i ke watu, i kun ŋa tu co, nanti sere mbero ke taxu dingira gan xawa faren palle sallallahu alayhi wa sallam ken Abubakar Siddiq. I ke wa ken tu. I watu nanti sere su do ke noxun ta xawa kanan ka xun ta xawa lenki nan xota Abubakar Siddiq ya. I kun ŋa ken tu. A ti kan moxo, إنه لصاحب الغار. Enti Abubakar ya ni faren kappalle ma ŋa girun kummendi. وثاني اثنين. I kun ŋa tu, enti Abubakar ya ni soro hillandi ŋa, nan ko faren ŋa gunjuran noxondi. Wa, i kun ŋa Abubakar Siddiqi, i wa sharafuntu, i wa wurugiyentu, wa i wa xoreyen xatu dina ke noxondi. Ken palle Ali meri xannen toxo nanti, ولقد أمره رسول الله صلى الله عليه وسلم بالصلاة بالناس. Nanti faren da ɲamari, nanti a nan salli ti soron ŋa وهو حي, na toxo faren ŋa birene sallallahu alaihi wasallam. Ken faren ɲimme duma sugandini, na ɲa silaminun kanan ke ŋa gila me birantaxun noxondi. Kun ma ki me futu ke ŋa de. Yo, hari butte be ga ɲi ke maxa, a sabun ni gara ko na bangandi. Yo, muna he usura ken taxarono ke di xadi. Ali me di xallen ŋo na bangandi, ho ga maxa ken toxan noxondi, o hajun tan xallen. Ali ga butu ke be mbey, kan moxoni, Silaminu laga me hamunu kanan kaxundi, na toxo i kumpa xarlama tirindi. Illa xaranga, ay mera hamun nalli, kiɲa ke moxo wa di, i ga n paxanta giri tandi, sere buru la ɲino na silaminu naxan kutu. Ke yan sigi, Abakar Siddiq no xa ga wuru wuru tandi, i ga kisini ke. O maremu. Biranbe bey'a ŋa ɲa, Ali ga da bey'a ɲa ke moxo di. O ga da ko nanti xasu tumi halle riwayan xawano ŋa nanti a da bey'a ndabari. Tuwano nda riwayanu ku hilli muru, ni sege sege, ni jaga, ewa, ni bugu me di. Xo al Imam Ibn Kathir, a do Ibn Hajar radiyallahu anhuma, aw rahimahuma Allah, i kunda sege sege nanti, a kebe n be ga koni, bey'anu ku hilli Ali xibaren di, xo bey'a hana hana, Ali da ke ɲa, illa karaɲe, salla hanan palle, ken sahante ɲi. Ken da Ali da bey'a ɲa, ka hini silaminu ŋa illa karaŋa. Yonka Fatima ga fati xasun tumi. Ali yille rini xadi na bey'a tana dabari, na i xalle ke tallan sembendi. Na sabu ɲa, Fatima birantaxun noxon di butte wo ɲi gadi kita. Ken ni kan ŋa, i ga da xeyen xibaren koni waxati be. Abubakar Siddiq ga ti xeye ke ra nta taxandini de, bari faren da ko sallallahu alayhi wa sallam nanti xeye na maxa taxandi. Ken ŋa ga ti butte be n be gari, biranbe Fatima ga fati radiyallahu anha wa ardaha, Ali sagerini na bey'a tana wutu, ken ɲa na koy, na tallan sembendi, na koy nanti hoho nta i do Abubakar Siddiq naxa, har butte ke be no ken xa ɲime. I da su komanten pamu, i wa do Abubakar Siddiq batte ŋa hin su komanteni. Ken di, Ali da bey'a ŋutu geli illa karaŋa salla hanan palle, yonka illa tallan sembendini xadi, biranbe butte ko ga da kita golle noxon di, a ga da hamu, a ille ni xadi na li bey'a tana wutu, ken ɲa xasu tumiya. O maremu, ti ke digame dangani, Abubakar Siddiq ɲa silaminu su komanten kanan ke ŋa. Soxiye menta Bakari kanan ka. Awa, xa da xa to xadi, a ɲa jarabu ŋo maxa. Ken di, soxiyen taxa no ŋa, Abubakar Siddiq ni silaminun kanan ke ŋa, wa sila kanan ka gun sabata dangani, ti silaminu me sugandinde ɲa yi, na sugandi na wara kane. O maremu, ken di xalifa xulli ke moxo wa di. A kiɲe Abubakar Siddiq ya ke moxo wa di, bey'an timme ke moxo wa di, Abubakar ɲa kanan ke ŋa ke moxo wa di, soxiyen nta silamin do me naxa ken di. O ga ken be muku sasa, ku menu ga koni nanti, a, ken biren ŋa, ku menu ga faren sahabadun kana, i ga faren sahabadun langana, i ga Abubakar Siddiq kana, kun xallen peti tonŋu mundiye xadi wo. Ken ga heti, hoho nta Fatima, a do Ali do Abubakar Siddiq do me naxa, hoho nti do me naxa, radiyallahu anhum wa ardahum. Ken da nan xawa keta, o na tu, kebe n be ga ɲa silaminun kanan ke ŋa wo, Abubakar Siddiq ke. Ke n be ga kanan ka on kita. Abubakar Siddiq menu koyi. A dambe sagen telle ti minne. A bange kanbire. A xoro minne, a xoro kan moxo. A do faren da metu kan moxo sallallahu alayhi wa sallam, a ɲi mani golle dabarini i birantaxun noxon di. Abubakar Siddiqi, a kan ɲi kan moxo, a da yaxaru mani me yaxi, lemu mani me ɲa maxa, katti o ga kiɲene a xalifaxun gollun ŋa, a do silamaxun di kan moxo, a da mani gollu dabari, gollu xoro dabari silamaxun noxon di, kata ɲene xalifa ŋa, ken palo na kiɲa xalifaxun ŋa, insha Allahu taala. Ken di o na ti, Abubakar Siddiq radiyallahu anhu wa ardah, a toxon ni Abdullah ibn Abi Quhafa. A toxon ni mini Abdullah ibn Abi Quhafa. A haba Abu Quhafa, ken toxon ni mini Usmaniya. Ken Abubakar Siddiq toxon ni mini Abdullah ibn Usmaniya. Abdullah ibn Usman, Abubakar Siddiq toxon ni mini kiyai. Bari a haba Usman, i na ken ɲa xili nanti Abu Quhafa. Xo i ga yimme xili Abdullahi, a toxo i ga xili nanti ken biren ŋa Abubakar. Ken ŋa ta Abubakar Siddiq toxo ɲimme ni Abdullahi ibn Usman. Usman ke, a haba ke na ken ɲa xili nanti Abu Quhafa. Ken paba ni Amir ibn Amru ibn Ka'b ibn Sa'd ibn Taym ibn Murra ibn Ka'b. Ken di ke ya ni Abubakar Siddiq dambe ŋa. Abubakar Siddiq do faren ŋa, sallallahu alayhi wa sallam, I telle me ɲi kisima tumundine. Ken ɲa ga ni Ka'b bun Murra. Faren do Abubakar Siddiqi, wa telle me ɲi kisima tumundi ɲa yi, ken ɲa ga ni Ka'b ibn Murra. Ken biren ŋa i telle me ɲi kisima tumundi. Su baka, i te su bogu i gu baane, a de ken ni i kisima tumundi, su na me ɲi ni ken ɲa yi, ken biren ŋa Ka'b bun Murra. Abubakar Siddiqi, kun po laxen sa ni kate Taymu yi. Taymu ke, a ken ni ho laxe ni Quraysi gankon po laxundi. Yonka, a ken ma ɲi ho laxe xoore yi, ken biren ŋa, ko Bani Hashim do Bani Umayya ni moxo, a ken ɲi ho laxe tugunne ɲi. Abubakar Siddiqi, i kun po laxe, soro xoore be minu ga bogu no ŋa, ayo wa ni Abdullah ibn Jada'an. Ke Abdullah ibn Jada'an, o da ke ko faren siran noxon di sallallahu alayhi wa sallam, faren tugunna o ŋa xati ŋa, te ma wante faren xoore kata ɲa annabi ɲimme ŋa, i ga da hilfu be dabari, ga da hilful fudul, ya dabari ke go a kandi. Ke ga ni Abdullahi ibn Jada'an. Ken ɲa kati faren ŋa ɲaana annabi ɲimme ŋa, hilful fudul ke. A siti min na yi, a siti ken biren ŋa ke a kandi. Ken ga ni Abdullahi ibn Jada'an. I wa koni nanti, Abubakar Siddiqi, nanti ɲa xilli jahilaxu ŋa xati ŋa, nanta da ŋa ni ken biren ŋa Abdul Kaaba. Nanti faren ɲa nda Abdul Kaaba ke la na toxon ɲa Abdullah. O da kana nanti Abubakar Siddiq toxon ni Abdullahi yayi. Bon, i wonu ŋa koni nanti Abdullahi ke, i ma ɲa xilli ŋa ta hana ŋa de, i ta ŋa Abdul Kaaba. Yo, silamaxu ŋa ni, faren ɲa nda Abdul Kaaba ke la na ɲa Abdullahi ya. A ga na ɲa hohoyi, a toxon ni Abdullahi bin Usman yayi. Usman ke a ni Abu Quhafa ŋa. Jammunu ɲaana yi. I wa xilli nanti a jammu yogo a ni Al-Atiq. I wono ŋa tini a ga a jammu yogo xa ni As-Siddiq. Ku jammunu hilli su ko manden tuyinteni. Al-Atiq ke i da me soxi. Manin sigi i ga tini Abubakar Siddiq da ŋa ni Abubakar Al-Atiq. I gonda ko nanti Atiq ke noxunne a wurin ho xasene. Ho xasene kan moxo, sere be mbenu ga dalla silamaxun di, geli, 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 geli silamaxun ganni. Sere hanu hanu be mbenu garo, a ken Abubakar Siddiq ya, ken sere nanti Atiq, a ni ho hana ŋa. I gonda wure ɲa ke ŋa. I wono xa da wure ɲa ho tana yi, ken ni a nanti Atiq ni humbe mbe kisinte ŋa baka lebu ŋa. Bara na Abubakar Siddiq damben payi, Alla nta su haro su kitay. So yi wano ŋa dambe, noxu yi wano ŋa ke noxu bitante ɲa yi. Laxila nta kasini ke ŋa xibaaren di. Sere wano ŋa, an ga na ta na damben jaga noxu ne wano ŋa, yo ke noxu tugo ɲa. Sere nta kasini ke ŋa. Yo ke yan sigi dambe jage ntanu. Yo xa ken dambe, Abubakar Siddiq dambe, an ga jaga na moxo su ga linŋa noxu suntano an ga tin sere nta xibo hum min bedi. Ken jaga nanti Atiq, a damben kullu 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 ɲen. Wala sikkandi be me ga ni Atiq ke yi, ken na ko ya nanti Abubakar Siddiq ma ɲi yaxare yi, a ga lemme su kita, ken biren ŋa a nta birini. A ɲa ga tini me su ŋa nan di ti karan karan jaxe. Lemme nta birini a danŋa ni. A wa lemmun kita, yon xa su kalla tugunna ŋo ɲeri. Yo, a ga da Abubakar Siddiq kita, a da wutu a da wurtele tal Kaaba banŋen ŋa. Nan daga, nanti ken biren ŋa i da ke xiri nanti Atiq, Atiq, ke ken kisinte na baka kalle ɲa yi, a kiɲan sigi ke bire ke ke maxa kara. I go na wure ɲa ken xay. Nanti Atiq kiri ke moxo ra. Ko Soninko maxa, karan karan jaxu ŋa ken dabarini, sere me ga na ga dalla ga ma lemme kita, ken biren ŋa i na toxon dambe go saxayi, mi na daga ta i noxu ɲogono ŋa, ken biren ŋa toxo ɲogono ŋa Soninkara, ken biren ŋa a yogo like moxo wa di. Wono ŋa koni nanti Atiq kari ke ɲa. Ken da ko nanti a jammu ke Atiq, ken biren ŋa so a koni mawlinu sikki. Yon xa jammu be ga ni Siddiq, ke jammu so ga yi kan bire, biran be faren ga bita ma waren dabari. A hula ga jona faren tonŋun taxundi, biran be kafirinu ga da garandi, nanti kan moxo nan kinga telle Baitul Maqdis, na ga kamun nalli. Abubakar Siddiq anti, a ga ne a ga da ko su, a daga de, a nta gare koni. Ke a da faren tonŋun taxundi, i kusanta ke jammu saxay nanti As-Siddiq, ken ni faren ɲi me an da saxay sallallahu alayhi wa sallam. O maremu. Abubakar Siddiqi a bange kanbire. Abubakar Siddiqi bange kanbire ŋa, ture gajaŋe sina hillandi, man xa sina sikkandi. Ture gajaŋe sina hillandi, man xa sina sikkandi. Faren nan xasa Abubakar Siddiq ya radiyallahu anhu, ti xasu hilli, ti sino hilli, a do xasu tunɲe. Wala ko nanti faren bange ture gajaŋe sine ɲa. Yonko Abubakar bange ken palle, ken bire ŋa, faren bange ken palle ti sino hillo xasu tunmi. Ken wati faren nan xasa Abubakar Siddiq ya ti mani me sino hilli, a do xasu 6. Abubakar Siddiqi a bange Makka, wa xoro Makka, Makkanke ɲa ni. Makka, a ga tuyi ti humen be, a gollen laxinen humen be, nan same silamaxun kaane, ken ni jagunde ni. A ɲi jaatene Makka jagundano ɲa di. Wa a jagunden pankan ɲi i ra me ɲa kamma. I ra nga gana ɲeɲi. A ɲi i ra me ɲa gagana. Wa kati silamaxun ga reni, a ɲa ga ɲa banna xoore Makka noxon di. Jagunde ke di, a ra ho kita moxo siri Makka noxon di jagunden di. I wa konni a na bure ɲa ga kiɲe silamaxun kaane, ma 40.000 dinare kanŋen di, ken ɲi kitana maxa. Man xa 40 dirhamu xalisi xulle ɲi kitana maxa. Ken ni naburen gabe, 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 gabe ɲa yi ken ŋaxati ŋa. Ken biren ŋa na banna xoore, xoore ɲa ni, a ra naburen kita moxo siri, ken biren nan same silamaxun liyen kaane. Sere a ɲi nan same silamaxun kaane, o ga ra ko moxo be, tuwanan xa ɲi mene. O me ga damben tuwaxun ŋa nasabu, al ansabu, a ɲi ken tu moxo siri, mi ga koni nanti ken biren ŋa a me nta, Makka su, a me nta, Kuresi damben tuye, a me nta ken di. Wa hisiru menu ga damben noxon di, hiburu menu ga no ŋa, sere me ga na damben xullu, xullu, xulle ŋa ni, sere me ga no ŋa tugo ŋa no ŋa, ken biren ŋa kitira nta katine dambe be noxon di, ɲaxami ŋa di honne, ken su toxo ɲa maxa. Ke yan sigi, Makka i me noxon di, i ɲi kitten ɲomine ya. Damben ken xoni tuye, na damben jaga na tu, ken biren ŋa Alla ken toxon kine moxo siri. Wa sere xa ɲi, ken biren ŋa, geli geli a lemunaxun di, ken biren sere a ni a hinna lim soron danŋa ni moxo siri. A yimme soro, a hinna ni Makka noxon di, sere a ni a xibar na lim soron danŋa ni. Wa sere mbe xa ga ni, a ɲi soro ntintondini. Sere ma soro nan jo tintonai. Yono ŋa no ŋa, ken biren ŋa, a bara bara soro ŋurun ke ŋa, yo xa ken ɲi sere a yi soro ŋa tintonai moxo siri. I ta sabun toxo ken be ga ɲa maxa. Ken biren ŋa soro ŋa molle ntintai, na sabun toxo be ga maxa, a do Alla ga yuni be ɲa ŋa naburen karando jagunde. Ken ɲa sabu soro ŋa da batte ŋa, ken biren ŋa waxati gabe. A taxu dingira no ɲi hakka. Abubakar Siddiq na har birle men sigini nan taxu no ŋa, ŋa na non ci ɲa masala ŋa. Ken ni jama gume ɲa ni, ken biren geli ken ŋaxati ŋa, soro na da batte ŋa. Geli jahilaxun ŋaxati ŋa, sira ke go ɲa maxa. Ken ni ya diyan xibaru su bali Qurayshi. Xibaru sani katta ken ni. A ga ni laqqen sere nde xibaren di, nanti ken biren ŋa xorona ke demona ke diyan tuga digamu hillintadi. A ken ken ga ti yo tanne ken biren ŋa ken diya tugine. Yo xa ga di halle ko sere su xallen ŋa, ken biren ŋa da jamano kitan xallen ŋa. Ken ni sere an diyan xibaren ke, be su wurunu katta ken ni. A ga da xen lampindi, a ga ti ken biren ŋa Qurayshi ganko xara hay xorona ke diya ke tuga dangani, an ke laxa hiye. Yon xa, a ga ra ŋa nanti moxo ga di halle koya ŋa an da hi kita. Ken biren ŋa diyan xibare ni katta ke ɲa geli ke ŋaxati ŋa, diyan xibare na ya maxa radiyallahu anhu wa ardahu. O ma ne musere a ɲi, a ga xoro moxo be mbe, a xoro jikku suru ɲa kama Makka, a tuyi ti jikku suru ɲa. I wa konni, a jikkunun di, nan tonŋun ko ŋa ɲa ga liŋa da moxo siri. Tonŋu, a ma ɲi halata ɲi ken de. A ma dumu gare konni abada. Nanta i demu walle Abubakar Siddiq gare ɲa di. Nanta hala ke gare konni ken ma kite. Ken sere a ɲa ga duni gare ke ŋa moxo su ko manten di. Wa siri karinte ɲa ni a kite la waranten ni. A ma ɲi kutungani. A ɲi kuyine ɲaana moxo siri, a ɲi naburen naxa hini moxo siri, kutungana xo ken ma ɲa maxa few few. Wa jeli jahilaxu ŋaxati ŋa, a ken ma ɲi duŋene muni batte ŋa. Boli batte, jalanŋen batte, a ma jalanŋen batu. A ɲi xidiya. A ma di few nanta demu sujudu ɲaana sanamu danŋani. Wa a ma ɲi telli batu. Jalan xibare ke do munun do a ma duŋene ke ŋa. Wa a tuyinten xa, humi be ga tuyi, a ga tuyi tumi me moxo siri, siri, siri. Ken na nanta badama dolo mini. Jibure, a ma ke mini fefe wona sa silamaxun kane, ba wa silamaxun de, a badama dolo mini, a ma jibure mini. I wa konni, a da ŋa nanti, i da ma tirnini, nanti man nanti ŋa nta dolo mini, Makka su a mini, be su a na mini, me an ke dolo a mini. Ay, da tirnini, nanti est-ce que an demu dolo mini ba? On te silama, nanti silamaxun kane, yala an demu dolo mini ba? A ti, a'udhu billah. Tange ŋa, tange muni Allah ma. Dolo mini? Ma dolo mini. I da ti ni mani xay. Mani xay ŋa ma dolo mini. A ti da ŋaru nanti i ni danben korosi, ken ɲa na pasunti dangani hon su ko homanten ŋa. Wa i hadamarenmaxun xa, i na ken tanga du dangani, ken ɲa pasunti dangani. Ba i ra ŋa sere be me ga na dolo mini. A ken ɲa na yebe be honye. An ga dolo mini, an na tikki takka, an na digan burun koni, waxati na lawra na bugu, an na busi du, an na. A ken bayi de, ken biren ŋa, i wa mulla, i na i di tigiti, i ni hadamarenmaxun korosi, bakka, ko i humme me ga ɲa sawa ɲa lebu ŋa i dangani. Ken biren ŋa, ken dangana ma mini fififi. Fare sallallahu alayhi wa sallam, a do Abubakar Siddiqi, min janŋu ɲa ni, gemne ke nan same silamaxun kane. Gili tugunu, min janŋaxu ɲa ni do me naxa. Wa i xanaxu ɲa ga xoto moxo siri, siri, siri. Min jan xoto, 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 xoto ɲa ni, ken biren ŋa, i do me naxa. I wa konni, ken min janŋaxu be hayde. Allahu a'lam, a sabun ni, i su jukkunu ɲi ga n bana. I jukkunu su wa ɲi ga n tinta me. Ke ga balla ke me bani ke ga balla ke ɲa. An ga nti su ko humante i n tinta me jukkunun di. I nta duni gare konni, i nta dolo minni, i nta munu bategi, ɲeqe mununun di ya. Yame i de, i jukkunun di, i haqqarlanu ɲi ga n tinta me, nan to silamaxu mari. Ken ɲa n sigi, o warini kiɲe, a qisa yogo i sasa. Makkanko ŋa da a haraxatu, a do Makkanko ŋa ware me, ken biren ŋa, i ga ti, a ga ti a bakka deben di. I ga da maxankuto be ka dangani, i ga da jakiti maxankutonu be mbenu, kundo fare maxankutonu ma mi futa haru honne. Ken ni xote be me ga da Abubakar kita Makka noxon di. Yani a do faren xanaxu, ken ni gili silamaxun kaniya. A sabu xore woni i jukkunu ŋa n tinta me ya. Abubakar Siddiq jukkunu, a do faren ga da me kita moxo be mbe, ken biren ŋa a bu kota Makka, a ga ti a Makka walla, i ya diga mi minu kada, ken ŋa ken bangandi, walla ngi xalle sigindi yere. Kota riye ŋa, o na kun jukkunu ŋari, i ga da sagandi jukkunu be me nan ta maxa bugu Makka noxon di, o na se kun kamma. O da muru Alla maxa ken be ga koni arna ya sawaba yi, na baraji su komande ndangani. A to be ga kite, Alla ga na ke ɲa n po su komande ndangani. O da muru Alla maxa no kundo ku maxa no ko arjanna. No kis, no kis maxa no taga baka jahannaba yimbe. O ta su komande ndangani. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ada.